To jirpo atum nanglitum vangchitlo. Yeah, yeah, yeah. Khobor ke mesen sanang bo jirpo atum. Nahi. Lapen neli ahin pen suri suri korom nangpajirlo. Okay, okay. Thank you. Lapen jirpo atum pini abangke nelitum one versus one si pathuji pu. Acha. Alangliphan neli sitame chinine. Neli labangso video upload lo, amat alangli abang neliphan comment nangpidunlo, nangdon dote vangot pu. Tangte amatsi neli sitame nening kangduklo. Laso jirpo atum alangliphan le hang lonang ante. Dei jirpo atum ho. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Koson achi apo ma non? Nang henlo ma? Ne henlo. Ta, ta, kret na to. Kret po de, kret po. Chalo! अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Tangte jirpo atum non video abang chenglo, lapen kechengsi abangke neli ke diye degar si ponpo, diye degar lapen ispa sahile si ponpo. Lapen jirpo atum nanglitum jongsi neli channel kelang chenglang pute channel subscribe tha lapen share tha jirpo atum. Nanglitum jongsi channel subscribe kre lapen share si pulo tangte neli sitame video banai sitame ning arong aje avedetpo lapen nanglitum sitame chinilo video kebanai ko-ansi joi ma ko-ansi sung ma. Nanglitum kelangsi joi ke thaipo, kelang ke ilitum 5 minute, 10 minute a video sitame ilitum 1 second, 2 second pen ta pajut kok thek. Tangte jirpo atum ilitum game alam le chedan pon lonang labangso game along abangke lapu-an lo, alam abangke alangli neli YouTube along mane neli video along comment nangpidunlo, neli mo pen sitame nanglitum aphan la screen along nangpaklang ponlo. Amatsi neli sitame lahai comment pen theklong amatsi mane nening kangdunduk me dolo, amat neli sitame comment sitame pinan pidunlo, alang sitame nangpilo. Amatsi nelitum abang puthot kopu pen lone chetong chelo, alangli sitame online abang purilo, neli sitame online dam purilo, pare chetonglo. Chetong pen nelitum video sitame chengphitlo. Lapen jirpo atum labangso amurit pen nelitum ladak mat abangke pajut kok ke alangli abang sitame mo pen abahana do, net ave tho, ajat ave tho pu. Lasi alangli pen nelitum non puthot next final round dolang jirpo atum. Lasi labangso final round a video kelang longji aphan nanglitum channel subscribe non lapen share non. Nanglitum channel subscribe lo share lo pulo tangte neli labangso video upload lo pute nanglitum ke-upload pen nanglitum cheng thekpon longphitpo. Tangte jirpo atum neli lam sitame ningje-olo, video le enjoy pon ra nangve jirpo atum. In my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following pros, they know I will ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a fucking name, I just wanna be famous. First But I don't want that cheap fame, no, I'm not that vain, I just wanna be greatness. First Doom. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You can have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. If you going hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots.